Mourir, dormir. Il boite affreusement, ce vieux cheval de fiacre. Ses yeux tout grands ouverts en des blancheurs de nacre. Il voudrait se coucher, dormir. Il ne peut pas. Sur le pavé glissant, il bute à chaque pas. Il ressemble à ces morts qu'on traîne sur des clés. Ses jambes et ses flancs sont tout couverts de plaies. Sa bouche molle et noire est gonflée en dedans. Tragique. Il mord le vide avec ses longues dents. Tandis que le cocher l'injurie, le fouaille, et chaque fois déchire une nouvelle entaille. Aux hommes rouges, avec des gaietés de nasseur. À quel horrible songe il voit l'écarisseur. Alors, comme il trébuche, accablé par ce rêve. Bien vite, à coups de fouet, son bourreau le relève. Allons, hé! Mais va donc, carcan, va donc, chahut. Et va donc, président, carcasse, camaille. Sur le cheval, on prend aux angoisses dernières. Le fouet, ivre et féroce, enlève des lanières. Ce pauvre être perclus, battu, martyrisé, que tourmente un rayon de soleil irisé, c'est affamé qui n'a pas eu d'avoine, en somme, n'est qu'une rosse. Il est malheureux comme un homme.